posting area tayo di BFP. Well sir, manipod pa'y itikal man ket dan di kita posting tayo kadigiti sementeryo iti nagdudumang parte iti siyudad Tilawag ket so para peaceful met aw met digijay na i-record pa'y nga nakanauna nga insidente ket adapay DJ posting tayo iti beach iti Kawakan ta kami nagbibigay iti medics kan iti responders iti Lawag City kanya-kanyang kwan pa-posting kasi data tinapagmimitingan mi iti City Hall kay di na minsan tatay bigat adati ay tel daw gayam adati insidente nga nauram nga premi di unek ti cemetery di mangato ket insige damat nga nasebseban ket na base kadigiti EMS tayo personnel ket adati naulaw nga mesa nga inassist damat laeng so far di jamat palaeng ti agdama nga insidente nga na-record tayo iti opisina tayo iti Siyudad Tilawag. So kita sa wen assume lang ko digiti sir natal na ka din sa sitwasyon. So para natal namet iti nagmalem sa pala kumat kastilata nga awan ti recorded incident hanggang malpas ti undas ti 2025. Dati monitor yung sir, di ko naman nga tapay posting nga di beach area. So kumusta ka monitor yung kalintag pala? Itay bigat nagpatrolya kami kung nakadlatan iti kabaybayan ta insab sa baybipay DJ agbirok ka DJ mapukpukaw ngem daksagasat tahan tayo nabirokan dito mapukpukaw nga ubing ket okay bet awo bet ti insidente nga monitor tayo iti nagpostingan tayo iti igit ti baybay. Ako kadigit para barangay sir. Monitor sir. Kadigit ti nagdudu mga barangay awo mo pay digiti reported ket sa pela ko mataawanen digiti insidente tapno no nabinbitas mat laeng ti pinaka observe dati undas iti deti nga taon.